Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, Huwebes. Aldaw ni St. Jude. Day makalingaw tabi mga devotos ni St. Jude, pasalamat lamang. O dyan baga sa St. Jude Church, St. Jude Thaddeus Parish, sa Barangay Lapu-Lapu, Canligaspi. Maray na aga tabi sa Indo dyan sa Lapu-Lapu. Lalong-lalo na sa amigo niya to, si Sir Popoy Balmez, asin si Pading June Pitero. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, ngunya na 29 o kay 22 o 23 kan Abril 2026. Ang mahal namang Diyos dapat ay pigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday, mantang tingog kan banoan na po ang programa. Minalaom na igwa kamudyan, yaon igwang paraantabay, Albay District, Daraga, lalo na sa Ligaspi. Pati na po sa man iba-ibang mga lugares digdi sa Segundo Distrito, maging sa Premier Distrito kan Albay. Nadadangog kita dyan, 106.9 WGB-FM o kaya 106.9, tama, WGB-FM. Good morning tabi SM Dexa sa Men and Women kan 106.9 WGB-FM SM Sir Dex Velez, pati naman kay Tata Best na precisely. Ano lamang dyan sa tabako, mga taga-tiwi, malinaw. Kumusta man digdi sa Segundo Distrito? Igwa lamang dyan sa Bugtong. Aw, igwa ngaya. Pumasyar ka sana. Musta lamang sa Gugon. Para antabay lamang kita dyan sa Barriada, Washington Drive, dyan sa San Roque, Maraynaga, Kalye Siping, Maraynaga sa The Best, ano? 3-3 Paints, Kagawad Bong Logroño. Yugun man, may pinapinturahan, pina-waterproof yata ito, rubberized paint, 3-3 paint na basketball court. The best man ini. Ano pa Jerbailon? Ano lamang ang pinagsisibut-sibutan mo sa kusina? Morning man dyan sa Daraga, sa tuyang mga amigos. Sa Saud Canligaspi, dyan sa Lodovize Tailoring, Maray na agatabi sa Indo. Pati naman yung mga paraantabay ta dyan sa manlain-lain na pwesto po kan Legazpi Public Market. Naapaagi ako dyan kasubago sa may Arnold's Original. Yan. Ang barkada tama na paratahi, sampang iyan kan DBP Sentro kan Legazpi. Maray na aga Mrs. Folay. And kay Sir Ato Lim. Sir Ato, musta tabi ka mo dyan sa opisina, sa bodega, warehouse. Siyempre dyan sa Petron, Top Gas Gasul. Ang sa tuyang programa da imaabante siyempre kung waraan mayor na mga pag-iri bata. Sa Mega Force Patrol, naka-ready na si Joshua. Siyempre Chief Jimmy Pading Jim, Pading Jomar Pading Al, si Karen, si Angel Manibela, si Henry Mata. Uy, si Papa Jer na Bailon, no? Masira mo na. Kusidong talakitok, budator tang talong. Isus na siram kan talakitok mo tabi, Papa Jer, na Bailon. La basuno, no? Nagnanatok-natok iyan, Papa Jer. Kukusiduhon mo. Sabwagan mo sa nanindiit sa ng asin. Tapos igwa siyempre nin kamatis, buda sibuyas. Sinasabi ko.
Papadisan mo kan mainit-init pang tortang talong. Ano pa man. Daog muna naman ngunyan so asyendero. To so asyendero si Jason na Gomez po yun. Nagbuburo baili sa gilid kan baybayon. Na ano daw ito nyako na naman. Siyempre, tabi pala sa master control ang sa kuyang kumpadre Padignal Baldo sa newsroom. Yaon dyan, nagsusumadakan mga istorya, national, international, lokal. Nadadangog din do, kada best na may newscast digdi sa DCGB, major man o news break. Nangingenot si News Director Mardila, laban ng laban, matatag. Basta kaya pa. Siyempre, Ma'am Sya Leron, pinasabi ko sa iyo. Ma'am Jen Matthew Baliran, Miss Nicole Gloriani, Jimos Barrios, IT, Jerome Nico Martinez, and si Jazim Ariola, pati naman po Billy Joe Buendia Kankat College. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong public information officer ng bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga kay Madam Jonah Bernal Barcelo. Morning tabi sa imo, Madam Jonah Bernal Barcelo. And si 4091 tabi, 4091. Kulibat palang tabi, sunang gana ka nakagipang aldaw, promise ang ngunya napakapangudto, dispes ko na tabi maluludan gayod, ining si 0730, ha? So, arin man na number mo duman, either na ining number mo na saro, ining 2307, or ining number mo tabi na 0730, ta? Halagang day ko na kukunyan, sige ang pipindot ko duman sa GCash ko, day naglalaog, siguro day mapo, day sinda naglalaog yung GCash, day naglo-load siguro sa San Buda sa dito. O ngunyan day pakita na lugaran. Taod-taod tabi, pagkapangod to, medyo buro bakante. Ikukunyan ko tabi, ipapaabot ko iyan na sa imong ginanahan na loob. Dahil na kita magparahaloy. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DC. Nasa linya na si Joshua Bino. Joshua, maray na aga tabi. Go ahead na. Yes, tabi, Sir Pio, sa kinahaloy-haloy na panahon, malalawos man giraray ang planong terminal, digdi Sir Pio sa munisipyo kan Daragalbay. And kung matatandaan, sa pahayag ni Atty. Ayan Makasinag, pirma na sa nakat alkalde ang pinagahalat bago maisakat ini sa pag-review kan sangguniang panlalawigan. Aramon patabi Sir Pio ang development kan proyektong ini ay baanta si Mayor Victor Perete. Mayor tabi si Sir Pio. Sir, good morning po. Yes, Diyos marhay na aga tabi, Sir Mayor Vic, and salamat po and salamat sa oras. Mayor tabi, nakaabot na sa imong opisina itong aprobado ng ordinansa na magbugtak na ning kunyan, temporamenteng terminal dyan sa Daraga? Opo, ayun na pagpasalamat sa Sangguniang Bayan. As in, siyempre sa sponsor kayo ito, si Atty. Ayan Makasinag. Para maidagos na po, ining haloy-haloy ng kanta, kayo ito pabuog kung marurumduman nindo, so nakaaging pagtukaw kung primero. Iyon na po, so plano to talaga sa integrated terminal. Kaya sabi ko, dakulang salamat. As in, maski nga ni temporary po ini, at least makapuon kita na mapunan na pong maali na ang mga obstruction din sa kalye kung marireparo po ba ganin daw na kanya-kanyang mga terminal sa gilid ng tinampo. As in, siyempre, mabawasan po ang pagubot kay trapiko didi sa sentro kang Daraga. Opo. Mayor Vic tabi, sir, when do you intend to sign it tabi? Or napermahan mo na po ba? Tulos-tulos mo pa nakaabot po didi sa opisina at may alat man kitang kumpirang days po yan. As in, siyempre, maaprobahan man kang sangguniang panglalawigan. No? Iyo tabi. As in, may diretso to na yung plano po. Iyo, oho. Kan makahurong mi po si Atty. Ayan, si Konsihal Ayan tabi, ang tataramon niya, tanaihapot ko,
kung pwede nang magpuon kan physical na trabaho, halimbawa magkalot na nin mga para sa pundasyon o gabos na physical na trabaho, kung mapupwede na even pending iyan na pag-aprobar on review and finalmente pwede nang i-release man iyan. Ang sabi ni Council Ayan, pwede na daata aprobado na sukun yan, so enot ng allocation yung budget na more or less 7 million. On your part, tabi, Sir Mayor Vic, ano po tabi sa imong plano kayo ni? Would you direct na yung city municipal engineer o paano ang pagpatrabaho tabi kayo ni? Tama po, so kaputan nindo. Nasa annual budget po ining 7 million. Kaya siguro nakasabay na po ining ngunyan, nakahilera na siya sa forbidding po ini. Maalat na lang kami kang mga reglamento. Tanganing mapunan mong tama ang pagpakonstruhir po kayo ng temporary terminal. Ayun, forbidding palang tabi, it's not the municipal engineer ang mapatrabaho. Opo. Ayun, ibibidding. So, after kan mga processes, open for bid na yan, 7 million. Ano tabi, Mayor Vic? Ay po. Mhm. Now, ano pong ideya? Gabos na, anong ibubugtak dyan ako niyan? Mga rota nin mga pampasahirong lunadan tabi? Ang rota po di halos pong mga haluin na po yung mga rota. So Papilar, Padonsol, halos po Pasorsogon, may Paanislag po kita. Yan po so mga rota tang pa-south na yaon po digding gigibuhon. Oho. Halos mayormente so pa-south pasiring dyan sa Sorsogon area. Now, halimbawa igwa pang ibang mga rota ng jeepney and mga iba pang biyahe, pwede pang maakomodar tabi dyan, Sir Mayor? Pwede po. Piga-antisiparan po yan. As in, siyempre, iba pong mga panaga, mga bihikulo man. Yan po, igwa po sa sindang islat na gigibuhon para sa inda. As in, siyempre, mas magayon po yan talagang may magayon na terminal. Ang aming komportable man sa mga pasahero ta. Lalo na ngunyan na panahon tayo, Sir Pio. Opo. Arong bagang init man yan, masakiton. Kaya sabi ko nga talaga dapat haloy-haloy na, asin mapunan na tabi ng temporary terminal. Iyo tabi. May narumduman ako, Sir Mayor Vic, if you may. Igaw ka mo dyan yung parang binukasan ka ito, may simpleng ining aktibidad. So next bus, bagatabi, sarong pribadong bus company na nagbabiyahe na dyan, do you intend to put it there sa terminal na yan tabi? Sa ngunyan tabi, Sir Pio, dumanasing na sa bago nindang tigibong pribadong terminal. Pinatrabaho po ninda. Itong Piña Francia sa Kaisarog, sa inda po ito. Magayon po itong terminal. May biyahe pong Sorsogon na sinbiyaheng paduman sa Naga. Ayun, separado man palang tabi ito. Ano po? Opo. Oho. Now, halimbawa tabi, Sir Mayor Vic, nag-operate na yan na temperamenteng public terminal. Ano ang plano? Dahil nakamatugot din iba pang mga pick-up station dyan sa Daraga? Dahil haloy na ining plano tabi, Sir Pio, kung marurumduman mo, igubagakita ang plano itong integrated terminal. Oho. Dahil kaya lang, medyo na mundo kita, dahil na ipadagos, itong may merkado as in terminal. Kaya sabi ko nga naghihingo kita na maipadagos po ini. Magayon po ining produkto. Madakulog pong pakinabang ini sa mga bakulang sa Daragenyo, as in mga nagbibisita siyempre digdi sa muyang lugar. Iyo tabi. Magayon po sa plano digdi. Kaya lang nga yan. Sana maipadagos po ini. Maperang dekada na ipinaglaban plano tapos kung ano-anong nagbuburuto ang problema, kontrobersiya tabi, Mayor Vic. Now, maiba kita with your due permission, kanakaagibang paghuron ta, sabi mo, ipapaapod mo so accountant dyan sa munisipyo, maghurong ka mo, ilalatag, papaliwanagan ka, ano man agad yung cash flow ka na lokal na gobyerno. Nangyari na tabi itong paghurong nindo? Dahil po man tabi, Sir Pio, kaso nakaaging sesyon, may nagmanifestar na sarong konsihan na maimbestiga. Nakaabot po ito sa kuya. Halat-halatong ko siguro kung
as in hilingon ko man, siyempre, ano talagang pwedeng gibuhon. As in, siyempre, itaw ko na muna sa inda ang bola, hilingon ta na lang kung anong ang resulta. Ayun, opo. Sige. Sir Mayor Vic, kung igwa katabing dagdag pag-informasyon dyan sa mga taga-Daraga, go ahead, tabi. Ngunyan na panahon pa, tabi, Sir Pio, nga po lang sa mga Daragenyo. Lalo na ngunyan sa may krisis kita. Sana magkasaro pirme, tugutan as in mag-participar, lalo na ngunyan, natanganing mabawasan po yung epekto kang pagtiyo sa bakulan sa Daraga, sa digdi sa nasyon ta. Iman lang po. Salamat po, asin maray na aga po. Thank you so much. Mabuhay katabi, Sir Mayor Vic. Alright, Sir Pio, ang pahayag ka na alkalde, may kinaraman, Sir Pio, sa aprobado na provisional terminal digdi sa Daraga Albay. Ipapabiding na pala yan. Bakong municipal engineer ang matter, ipapabiding once na pwede tamay kunya na may alokasyon na dapat magamit na ito ta kundi ibubelta na naman yan sa kaban itong 7 million pendiente ining pag-aprobar kan sanggunian man kay itong ordinansa na mabugtakan ayan dyan. Di sige, salamat tabi Joshua, go ahead. Yan Sir Pio, dagdag na itong istorya halidigdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. DZGB On the Spot Report. Yan tabi for the longest period of time, halawig kay ito pang mga panahon, issue na yan dyan, kontrobersiya na po sa Daraga, nagtukaw na ka ito si Mayor Vic, so primero niyang turno, and then nag-assume naman ng mga nakaagibagang taon, then ngunyan nanggana naman sa eleksyones. Finally, during his term now, uyan marirealizar na tabi, maski temporary tabi yan na kunyan na terminal. We have to remember na gulping mga kontrobersiyas dyan. May mga aligasyones na may nagdidilin siyang uni na taga-munisipyo. May nagdidilin siyang uni kaidto akan mga nakaaging administrasyon na harani nga sa alkalde kaidto. May nagdidilin siya sa uni sa araw kaining terminal kada biyahe nga ya. So tibaan lamang mapara na yan because it will now be managed by the local government unit. Nakahuruntangan kan si Konsihal Ayan Makasinag. Sabi ninda mabugtak sinda dyan nin structure na masi-safeguard an operasyon kaan. Ma-estabilisar sinda ning ordinansa na minadefinar kan sistema kan operasyon dyan, subayad kung guraano ang mga dapat na bayadan kan magamit kan terminal na iyan, guraano ang plasada, kumbaga, kada pagluwas, pagparada ka iyan, tabi. And at least, yan po, ang sabi baga ni Mayor Vic, dahil na mabugtak nin mga puro pick-up station na yan. Makuha na iyan, matuod na, masanay na su tawo na magduman sa terminal. Nalingawan ko pala tabi Diyos, so baka nakamonitor ka. Nasa puro kandila ko. Sa inganin ibubugtak, ito bagang su dati dyan na makontrobersiyang dahil natapos na su budget na gamit sa iba. Na-realign niya ta ito. Diyan man ibubugtak yan sa the same venue na itong su terminal na dahil natapos. Diyan man girarayan. Sa inangan ito na nalingawan ko tabi. Na mga na lugar na iyan dyan. Basta dyan manggiraray. And iyan nga ni, naigwan na kuta na dyan, ning ibubugtak, nagpuon na kan physical na trabaho, inda kung ano nangyari, nagibuhan ning medyos kay ito, kan past administrations, na subudget dyan, ma-divert sa ibang katuyuhan. Tabi. Kaya day baga natapos-tapos iyan na kwanaan na dating itong enot na proponido ko ta ng integrated terminal dyan sa Daraga. Kaya ngunya naghinguha si Alcalde Vic na iyan, maski temporary lamang ngaya, may maray na klase, may dignidad, safe, as in komportable, medyo maray-rahay ang mga pasaheros as well as the drivers and conductors as well.
Diyan. So, yan po ang kunaan, ang mangyayari dyan sa Daraga. 7 million tabi, and it is now being realized under the administration ngunya ni Alcalde Vic Perete. Tabi yan. Good morning. Mabuhay ka mo dyan sa Daraga. Uy na tabi. Marealisar na. Sobra 30 taon kayo daan na pigparakwa na dyan sa Daraga. No? Pigpara mawot. Ngunyan po. Nakuha na yan. Narealisar na. And temporary yan. Depende na sa mga maabot pang panahon. Siyempre, dahil na matugot kaan ang mga makapot din ng administrasyon, lalong-lalo na yung administrasyon ni Mayor Vic, na dahil yan ma-improve and dahil yan ma-upgrade, at least mapuda na ngunyan. Kaya temporary, kunyan, sunid kan publiko, sunid kan komunidad na magkaigwan ni na terminal, isyao na. Overdue ng maray. Kaya maski araw kan kaya nga temporary, depende pa yan sa mga maabot na panahon duman sa pag-alokar naman kan dagdag pundo pa nanganing maging permanente na po yan tabi ma-upgrade yan na status daan kan itutugdok na temporary terminal. Kadaklan kan man agad pasiring dyan sa Sorsogon and open pa yan duman sa ibang mga rota pa na gusto man na gumamit kaan na terminal Maray na aga tabi dyan sa Barangay 4, Sagbon, si Cha Leti and Louis Vibar. Maray na hapon tabi sa Indo. Okay, maray na hapon. Maray na aga. Cha Leti and Louis Vibar. And Kagawad Bong Logroño kan 33 Spains. Good morning man tabi sa imo. Asin ingat-ingat. Sige lang tabi ng sige. Kasuhapon, duman sa programa niya tong Bicol Target, nakahuron ta si Sir Dan Triunfante. Aka na Pag-asa, Southern Luzon. Na tabay nagapot sa satuya. Ano nga itong nabasa ko na gari nga nagpuon na so El Nino. El Nino. Di inapudan taman sa Pag-asa na kunyan iyan tabi na naklarar na bako pa man pasiring pa lang duman tabi sa tuyang kondisyon pasiring duman sa pig-apod niya tong El Nino. May apod mo na kita sa telepono 6476 ang sayang last 4 digits. Hello, good morning tabi. Hello po, Sir Pio. Yes, Tagapawa po, tabako po ako. Maray na aga sa mga tagapawa kan tabako. Kumusta ang panahon dyan? Po ng tawag kahapon. Po? Una kong tawag po kahapon sa'yo. Ay, salamat nin maray tabi. Naku amo sa number ko. Ano po? Ano po? Good morning all. Salamat. Mabuhay ka mo dyan. Kumusta po? Ano tabi ito? Kumusta po? Ayos lang tabi. Ito, nagpupuro programa pa man. At ano po ako sa live mo na like po ako si Marvic. Sige. Kung makikita mo po sa live mo ang Marvic, ako po yun. Sige. Thank you so much, tabi, madam, ha? Thank you so much. Yan. Mga taga-pawa kan tabako. Good morning dyan, Zaindo. Mabuhay tabi ka mo dyan. Now, so pahayag kasuhapon ni Sir Dan Triunfante kan Pag-asa, we are not yet under the state of El Nino. Pasiring pa lang kita duman tabi. Mga simptomas kumbaga sa kamatian, yao na, namamati na. Nagkapirang simanangan magsasarong bulan na gayud more or less, na dai kita ning uran na sufisyente, o plus na dai nga ni, bagaman mag-uran, sabi ni Sir Dan, so paripos na, or tinik-tinik. Ngunyan, dai ni dunari paro bagaw, dai baga talaga, pira ng simana pa dai baga ng uran. Ngunyan ang sabi ka ni Baba ka ngay El Nino na. No, pasiring pa lang kita duman. And nag-raise na sindakan awareness and alam na may possibility na magkaigwaning strong El Nino. Iyan ang sa indadaang official na terminolohiya kayan, strong El Nino, bakong super El Nino o kaya super La Nina. Strong El Nino. Kaya magkuha na tabi, magpreparar na, maka-adaptar na kita sa sobrang init na ini. And kan nakalis ba na mga aldaw, si Dr. Cedric Daipa ito, kanyaon pa siya sa APSEMO,
may pinag-unambitan na basado sa indang records diyan sa APSEMO kaidto, pag-arog kaining minalaog ang sobrang init, nako, ang pag-aribada man kampading ang bagyo mga makusugon. Mga makusugon. Yan ang experience and that's on record po diyan. Data, empirical data po sa APSEMO. Imaging sa Pag-asa, ang record ka na APSEMO, hali man sana sa Pag-asa. The explanation is, hinaputaman nga na iyan kikon yan, Sir Dan na Triumphante, kan Pag-asa, tama nga iyan, dyan sa may lugar na pinagpupunan, pinagmamanufacturan, kan bagyo sa may dagat Pasipiko, harni sa may equator nga ya, pag ang dagat sobrang init ang alisngaw, bitabi na nga iyan kan bagyo. O, kaya ang pagkatapos kan sobrang init, ang mga bagyo mga makukusog iyan. O, pag minaporma dyan ang bagyo and iparayo kimala Diyos digdan direksyon sa satuya, ay nako, ingat-ingat lang tabi. And we pray and permit tabi kitang, we're not new. Bako na kitang bago, sa araw kayo na sitwasyon tabi, permi kitang handa sa naman, binangani resilient kitang permi tabi. Yan. Good morning tabi, si 9442, eto 9442. Sir Pio, good AM, pakituloy tabi yung usapan ng US at Iran. Thanks. Yan. 9442. Yung mananggat tabi, maray ta na remind nindo ako, hindi ako sinatabi, may saro na gustong idiretso ito. Tabi, magburutuhan kita. Do you like na international mo na yung Iran, US, o baka nagsasawa na kamo? Yun na sa nang permitting kan banwaan. Nagsawa na kamo o diretso pa tabi. You can text 0942-670-1195 and 0966-0730115. You can text kung diretso kita tabi or ibang tema pa naman digdi sa programa. Oras Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ang
Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Juana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Pading Al na armaryo may dagdag na istorya halid dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Ilog da Tulos. Kumpadre Al, marhay na aga tabi. Go ahead na. Malanit na ang init na aga tabi, pade. Pero dakulang bintahe sa Legazpi City ang pagtugdok na nin mga building na para sa mga regional offices, pati tabi benepisyohan ang mga kababayan ta sa sektor kan mga kababaihan, mga kakian, asin mga senior citizens. Sa informasyon ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr., dakulang bagay ngunyan para sa Legazpi City ang pagkaamana kan COA building dyan sa Barangay Rawis na napunduhan halin sa Gobyerno Nasyonal kan mga tumayalikod na taon. Asin ini ngunyan areglado na, tapos na ang construction dyan sa Barangay Rawis. Apera kana COA building, yaon pa ang NBI building na plano ining gibuho na NBI Academy sa mga masunod na aldaw. Base sa plano na yaon naman ang opisina sa Barangay Rawis. Iyan ang saro pa sa mga dakulang bintay sa siyudad ng Legazpi. Apera kayan pa de igwapa kan building man para sa Department of Social Housing and Urban Development na yaon man garay pagtaraning man sana, magkataraning man mga building na ni dyan sa regional site sa Barangay Rawis. Iyo. Oho, ining mga inisyatibong ini kay ito, kana ko Bicol, ngunyan may tundag na, asin bintahing maray sa siyudad din Legazpi. Kung matatandaan, nabanggit naman kan Congressman, kan mga tuminalikod na aldaw, ining building man, digdi sa Barangay Stanza, na ay pinagibo para duman sa programa dan mga kababaihan o para sa mga distressed women, mga kakian, asin mga gurang na dahil nakimag-aataman sa paagi ka na DSWD, ining building na ni, tagama talaga sa mga distressed women, mga abando na kakian, and mga abando na gurang. Kaya dakulaono na bintahe sa siyudad ni Legazpi na dapat man maintindihan kan mga Legazpeño na ang mga pigigibong ini sa paagi ka na Bicol ang dakulang bintahe para man sana sa siyudad in Legazpi. Roger to that. Sige. Iyan tabi pa ni ane informasyon pag-iwaray digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa mga dagdag na istorya. Halid yan sa luwas, ano? Iyan na aram nindo amidst the controversies baga surrounding ining dyan sa Ako Bicol. So the party in itself is surviving, ano? So Ako Bicol, ano, dai pang mga kontrobersya kay ito, Ako Bicol na yan eh. Dai ta ipag kunyan, dai ta ipagsabayan na
kunyan, so, kumbaga sa institusyon, because sa institusyon iba sa persona na naakusar nin mga korupsyon. So institusyon is there even before pa na korupsyon na ini, yao na ang paghinguhan na makatabang dahil pa ka ito sa legislasyon sila, dahil pa bako pa sindang party list, nagtatabang na tabi sa manlaylay na sektores. Much more kan paglaog sa Kongreso, nagdakula so sa indang authority, so sa indang scope, o nagigibunin mga legislation na napapakinabangan po kan cross-section kan society, and diyan nakakaalokar ning fundo para diyan sa mga arog kaya na i-report ni Padingal na armaryo, and even sa likod kang kontrobersiyang ayan, the institution in itself, yung core value kan ako Bicol yaon, iba yung party list, iba sa kunyan sa persona nga naakusar mo niyan, aram tama sana si Saldico. It's a different thing. Yung manan sa tuya dyan na pananaw. Diretso bagatabi, itong mga series na mga projects na pinag-unabitan ni Padingal, yun na NBI building na magiging NBI Academy, among others, so mga school buildings na riyaon dyan, all through the efforts man tabi iyan na mapabulusan po ning pundo, pero bako iyan ninda kwarta tabi. So effort kang yaon dyan na nagtutukaw na congressman na maki-swag it out ang gabos na mga congressman duman sa kongreso, gabos iyan tabi minahanap maning pundo, o takunday ka mahanap ning pundo hali sa taxes kan tao, day man ang performance mo maluya. Kaya nga iyaong ka sa kongreso, ta ikaan conduit, ikaan koneksyon. Kaya iyon ang pinagigibod yan ka ito nara Congressman na Pido, sagkod mo yan, na minalabi duman sa mga departamento sa gobyerno nasyonal, unitabin kaipuhan magkan sa muyang distrito. Yan, kaya napapabulusan ng pundo tabi. Takunday man magtatrabaho ang congressman, bara hahanapan naman kan tao no man dahil lamang ngayon nakapababa din ng proyekto. Pag nakapababa ng proyekto tataraman, bako man ngayon nindan kwarta. Yung nga ni totoo, bako man nindaan kwarta. Kundi so effort na i-fight it out na masolusyonan so pangangaipo kan eskwelahan, kan tulay, kan ining mga opisina di gobyerno, magbugtak nin mga pasilidades, iyon so trabaho ninda. Iyon dapat nabugtakan ning credit. Taday man talaga ning kwarta yan nabubuhian na sa diri ninda na iyon ay papabugtakan mga proyektong yan. Now, ining so saro pa, so dyan sa maistansa mananggad, ining madali nang matapos yan 400 million facility iyan kantidad ining haven for distressed women and children and home for the aged. Saro yan na pasilidad matatapos na yan sa istansa na so mga kaakian na naabandonar o naabuso, pigpabayaan kan magurang, kababaehan na inabuso, pigmamaltratar, pwede dyan. So mga napapabayaan na, inabandonar na mga nanay, tatay, lolo, lola, por dahil sa kadipisilan napapabayaan, o so iba nabayaan na talaga, pwede dyan tabi ang fasilidad di gobyerno sa paagi man yan kan pagpabulos ng pundo hali duman sa gobyerno nasyonal na tinukdulman, pinagmaniugutan man nara Congressman Pido Garbin Jr. na yan. So matatapos na po yan, 400 million pesos kantidad yan na pwedeng next year magpuon na tabi, sabi ni Congressman Garbin, June tabi, or baka ining katapusan na ini magpuunan diit na operasyon kaan, and the full operation by June. Yan, and siyempre ang magmamanihar kaan is yung DSWD. Almost finished na yan and uyan tabi tanganing mapangatamanan iyan na mga pangangaipo kan kaakianan mga pinag-abandonar, mga home for the ining so mga nanay, tatay, lolo, lola na dahil na naataman ng maray, pwede na po iyan dyan tabi. So iyan nagpoon yan kan 2024 yon kan nakaaging mga taon sa paagi man ni Director Norman Lorio
kan ano ini o kan ining DSWD. Yan tasindaan na irerender kwenta ano sa indang pamamahala. So yan po ang kuan ano yan ang pinagigibong yan kan ako Bicol Mantabi yan ma-enhance kayan so kapasidad kan gobyerno lalo na digdi sa Kabikulan kan DSWD to take care of those sectors na nangangaipon ng atensyon, mga vulnerable sectors that includes mga kunya na maedad ano na naabandonar, kaakian na naabuso, pig-abandonar, mga pigmamaltratar na mga kababaihan tabi. Diyan sa stanza po yan. Haven for the, and home for the aged, mga abused children, and mga pinagmaltratar na kababaihan. Yan po yan sa stanza ano. Sige. So, sige lang ng sige, trabaho lang ng trabaho, no? Amidst kaya ng mga controversies na nakapatos po diyan sa nasabi ng grupo. Sabi ta na nga ni, let us separate yung institusyon duman sa tao. Kumbaga, garuian ko niyan, garuian kumpanya, kung nagbinuaso board of director, nagbinuaso presidente, saya ito. It does not reflect duman sa kabilugan kan kumpanya tabi. Araw ka na no. Yan. Happy birthday palang tabi ano. Happy birthday sa satuyang amigo. Yan tabi ano ini po yan tabi ano madali lang ko na yan tabi sa tuyang amigo si Engineer Elmer Mem Rodrigo uyugun muan nagkukumpleanyo palang ngunyan si Sir Sir Engineer District Engineer Elmer Rodrigo happy birthday tabi sa imo. More power ano say na nga ni sa mas mati pa baga si Kwan inda kun sa ini nakadestino na or baka nag-retire na dai ko pa isi basta kung kuman inita sutugang ka ini sumasunod na municipal administrator. Ag naisiyan naman ini ni classmate na Jing na Rodrigo ika nga ya classmate intrigador ka ngayon na naman. Sumasunod na municipal administrator kan UAS. Tugang ini si Jing, tugang niya so nagbe-birthday ko niyan. Si Engineer Elmer Rodrigo, mga amigo ko yan. Buda so tugang niya man kay itong defunto na si Joseph na Rodrigo. Uyugon mo an. Mga amigo kan magturugang. Ito bagang si Joseph na Rodrigo, pulis Ligaspi kay digdi mga matitinding pulis yan. Mga the best itong police, the core of the operation kan Ligaspi PNP ka ito. Sara Joseph na Rodrigo, nakakapira yan, anong grade ano 5 na barkada ta, na pag minahiriro yan talaga, daing kriminal na nakakaasta-asta digdi sa Ligaspi. Ano Papa Jer na baylon? So grupo ka ito baga, narakon yan, na Joseph na Rodrigo, si say pa ito, sumakairibakan Papa Jer. Tugang ni Engineer Mem na kuan na Rodrigo retired na po si Engineer Mems ito pala Papa Jer iyo ba nag-retire na ano na destino ba na dumang ito sa Catanduanes yan kaya happy birthday tabi Engineer Mem Rodrigo yan Madam Pita Pacres mabuhay tabi yan sisay na nga na ito Papa Jer so kagrupo kang kaito kantugang ni Engineer Rodrigo si Joseph, basta 4 gayud sila o 5 ka ito. Si Sio, yan, si Sio pa ka ito, tabanganin mal na Diyos. Mga matitinding, daing nakakaurag-urag ka itong mga kriminal digdi sa Ligaspi. Yan talagang magibosin ng krimen. Rimate, sususugon sinda. Si Don siguro, yan. Hindi ko lang kan. Basta, si Sio, saro pa ito si Sio. Mga amigo ta ka ito. Yan, di iyo, may report kita pa rin nal. May nag-text digdi sa tuya, sabi ni 5462, padingal. Dinaramdo mo kaya so mga grupo ni Rodrigo kayo? Si Joseph, tabaga kimal na Diyos. So mga aron naman mo so ambos kayo? Loko-loko ka. Dyan sa Maslog. Sa Maslog, 1997. Yan, Sir Joseph na Rodrigo ka ito.
1997 ito. Oho, nya. Rumdumon ko ito. Ako baga, so first responder ka ito. Oh, si sa ito so nagarap ko rat. Inambos si Oitiga. Ortega. Tapos si Morales. O niya si Morales. Yan. Kaburo ko na Morales. Joseph na Rodrigo. Si Tabangan kimal na Diyos. Monilla. Munilya. Yan. Monilla. Iyo kayo dito si Sio. Insyong na siho. Yan. Oho. Yan. Yung mga kuwan. Apat baga sindagatong nadali. Yan. So mga matitindi. Kampul Nadali ito. sinadigdi sa ambos sa Sitio San Jose. Yan. Nangon yan, Camellia Homes na. Camellia Homes. Camellia. Oning, ano ni? Bago sa Camellia, sa Saro. Dua iyan dyan baga suday na tapos-tapos baga saro. So sa kay Willie? Oh, kay Willie Lumina Homes. Lumina Homes. Pero ara mo pa din, ining lugar na ni, delikadohon. Iyo. Sabi kan mga gurang, sa mga nakikidumamay gayod na kalag, oho. Nakulo na ng aksidente digdi. Delinquente. Kansarong Holy Week baga. Oho. So aki kan padihon ko, nakamotor, nabangga digdi. Nakabangga sa tricycle, nagadan. Nako. Tildong 21 bagaan, years old. straighton iyan na konkreto. Kaya inidelikado ko ng lugar ini. Sabi kan mga gurang, may nakikidumamay gayon. Oo. Nagkapira ng aksidente nangyari digdi. Oho. Na may nagagadaan. Yan so ining area ng ganda ini, ining Lumina. Yan so ang site kay to. Ambos site ini kay ito. Dati ko ini Masuwa. Tapos Makahoy. Mag-inibong. Ginibong. Rumdumong ko ito kan 1997. Yan. October yon, October. Iyo. Pista digdi sa Sitio Tikok-Tikok. Yan. Humapon. Aga ito, aga? Early morning. Early morning. Nagmimisa nga ni si Father Jovic Lubrico ka ito. At Iyo. ora parok kami. Oho. Nakaresponde ako may nag-inging sa kuya habang nagmimisa si Padre, nag-attend ng misa, na may inambos ngayon dyan sa Baradilan ngayon sa San Jose. Isus. Nadalagan ako kayo ito, barangay Kagawa daw kang panahon na ito. Oho. Kaya first responder ako duman. Yan. So may nagparasuriyaw baga ito. Inambos si Oitiga. Sa driver ito, tagaligdi sa mo. Sa driver? Ayos so sinakayan kong jeep, tanya ko, abangan ta sa mga naka-albar, sa mga sambos. Iyo, Medyo managad may pagka-kwanenisi, madiyong kuman. So kasibutan, konsilo ko. Kasibutan, Kabirilot ka na, kasibutan ka. Pero isa sa seryoso na experience ito. Ito ang saro sa mga unforgettable experience ko sa media. Yan. Na nagdanapa talaga ako padikan. Inapod na ako ito ni Ortega na magrani. Yan. Pero nagagapang ako sa kanal. Yan. Kaso kalaban ninda, yaon pa, nag-atras naman sa kalaban, pasiring naman sa bulod. Yan. Kaya itong nabanggit mo si Rodrigo, na-remind ako kan pangyayaring ito, 1997, October. The cream of the crop ito Pag binahiro ito. Mga matibayon ito. Ito ang Legazpi's finest sa mga polis. Yan, pinarumdum. Legazpi's finest. Yan. Sindang original. Sinda Munilya ka ito sa rasyo ng Munilya. Kumusta na daw si Sir Ortega? Buhay pa man? Day ako ning balita. Nahiling dito one time sa Rawis. Diyo akong bigukugos. Retired na siya. Iyo nga. Araw mo pa din ha? Kaya mo, gadana ako. Nainugom mo. Ito magasin. Nainugom mo sumala. Ang good mo. Yung pulis na kumakain ng bala. Si Colonel Ortega ito. Yan. Pinamahan siya sa ngimot. Iyo. Ini ba manukang kay ito ni Colonel Ortega sa operasyon? Diyan man sa kabubuldan. Matagang banggi andarami Sutrakan City. So, dump truck, gudo man kami sa inutan. Makusugon ang bote ito, Sir Ortega. Makusugon. May hinold up ka ito pa ding, may gari hinold up, buda pinagkuang ka ito. Pinagkarnap na auto, nang hold up na, kinarna pa. Nya, ano ko nagprotambay sa headquarters, marin na nga ipil. Nya, at sumabay kaya.
Ugo ma'am. Kaming duwa ni Chief Ortigas, susunod mamaneho kan truck, ako sa gilid. Siya baga nagkamaneho mismo kayo ito. Kaya, kumalmalingawan talaga ito na mga experience ng ito kang panahon. Banggi, an instruction kayo sa ko, pag tinanap ko yung lumukso ka ha? Salmay Ako ma-experience pa ito, Kara Ortega. So, binukod din sa mga preso baga nakaluwas yan sa provincial jail. Oho. Binukod din na ining Camilla Camille subdivision Homes. na yun sa Puro. Oho. Diyan yung binukod sa mga preso. Binadil pa ito. May nagadan na sa rong Preso. bulag na preso. Nagadan duman sa may bubo. Nahiling ko ng ganito pa din. Pag panilan hindi. Palaban ito, may mga armas sa preso. Armado ito. Armado ito. Kaya pinutokanin ba? Nahiling ko talaga pa din kung paano nagtumba sa karong preso. Mario Joseph. Kaya sinyalis na edad na kita. Ito so pag-responde matagang bangi pa dingali di ba ako salbaya ako diyan sa kabubog diyan sa taas sa Indo pasiring sa Indo nagbuto ka diyan na sa may Puro tama nga ito siguro po iya sa Iyan na si Chiyo Makaradat na yan. Iyan sa paglalakaw sa kanto. Okay. Sige padita. Pagkakod magbarita. Sige. Good. Naduman lugod sa memorya sa istoryahan ta. Ang buhay kay to papamar sa luwas. Si Chief na Ortega yan si Upek ito kan Legazpi. Ang headquarters yan na McDonald's na nun yan sa may St. Gregory the Great Cathedral. Headquarters nagtutukaw-tukaw ko duman banggi may alarma nag-apod sa radyo sukon may hinulap ni digdi sa may itaas nga ningan dyan sa may bangkiruhanan dyan sa may maslog. Hindi bago ka ito ni Chief Ortega sakay na nga pero tamado man kita sa city nga kinomay su truck sudam truck sa likod sa rangkatan siguro po kay ito na rasyo nangani budayan sa Joseph na Rodrigo masaray niya ko kita basta kaya sabi ni Chief si Chief so nagda-drive kan dump truck pag sinabi ko nga yung lukso ha taarmado su mga uldaper apat gayo dito yugo no banggi daipan mga tinampong ay na konkreto isus na mga oristoryatan sa radyo tabi ay happy birthday tabi ha kay Engineer Mem Rodrigo sabi digdini sino ba to 5462 walang updater ng Mid-East War only GB through Papa Ping adjusted nami na on your program nako-confirm. Please put on drawer in your program for war updates in Ukraine, Iran. Ay salamat man po. 5462. Sige taod-taod tabi taod-taod ta pag-orerestoryahan taan. Mabareta muna diyan si Jen sa newsroom sa Lado Nacional. We will be right back. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Kinaugman ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang kumpirmasyon kang Anti-Money Laundering Council sa 18 na bank accounts na may kinaraman kay Vice President Sara Duterte asin sa dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa sarong ambush interview, hinagad ni Trillanes na mapasaan na ang pagsagin-sagin kang pamilya Duterte na sinda mga simpleng tawo. Tinawanin doon ni Trillanes na dahil sinda nagigibo ng istorya kundi ipigmumuklat sana sa katotohanan ang publiko. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liver Aid Pro. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May istorya pa kita sa luwas. Ang samuyang chief reporter si Pading Jimmy may bit-bit na informasyon. I-connector tang linya. Pading Jim, maray na ha. Agatabi, please go ahead na. Yes, maray na agatabi padi. Makakaroon niya tungon yan si Ligao City Mayor Mayor Nando Gonzales with regards tabi padi sa El Nino alert. And may mga preparasyonis ng pinag-isagibo ang lokal na gobyerno kan ligaw tanganing masustiniran, masuplayanin na tubig itong mga mahiwas na mga kabasan digdi sa syudad kan ligaw. And kanayon sabay na niya to tabi pa ditong Sumarin Hatsiri sa mga maunon. Sobrang init kan panahon kun alato na naglaog sa CR si Mayor Nando Gonzales nagkataon luminaog sa CR pa di. May Hatsiri palan sa maunon no? Maunon kan ligaw. Marin Hatsiri. Marine Hatchery, multi-species Marine Hatchery. Ang problema, sobrang init ka na panahon kung paano mapuprotehiran itong mga similya duman. Iyo man nag-adaso project ka ito man ikong didi baga narumduman ko. Iyo yan pade. Iyo yan pade. Very good. Nagkataon luminaw ko na sa CR alatalat. Sige lang. CR, okay. Sandali lang pade. Grabe ang init dyan. May nag-itik-itik ang init dyan sa kalye. Grabe ang init pade. Oh. Grabe ang init. Pero sa pasirin niya sa Ligaw Pamurera, pwerte na. Uto, puga-puga mo niyan. Puga-puga, ang trabaho. Sabi ba, mas katapusan ka ning bulan dapat masiminto na ito. Iyo, sarong lane na sa nang pigisibot-sibutan ata dyan. Sarong lane na lang. Oo. Grabe sa kuan, diretso. Sige. Nag-CR mo na, ay nag-gamit mo na kan-CR. Okay. Tika swapon man agad na kauron ta so pag-asa. Yung yan natigay si Mayor Nando Gonzales. Mayor, good morning po. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkol sa DCGB. Hello. Yes, Mayor Itay, maray na aga tabi si Pio po kan DCGB. Yes, Pio, good morning. Good morning everybody. Opo. Mayor, kasuhapon na interview ko sa programa so pag-asa digdi sa Southern Luzon, and they are confirming na ipigitaas na ninda so El Nino alert tagari pasiring na kita duman sa state of El Nino, although bako pa man kaya lang pinagkonfirmar nila na so mga senyales pasiring na sa pagiging El Nino, and in fact nagkapirang masarong bulan na gayod more or less na dain nag-uuran. Now we understand na dyan sa Ligaw dakul man ang mga kaipuhan dyan na masustinira ning tubig, including yung Marine Hatsiri tabi sa Maunon. Insofar as the LGU is concerned tabi Mayor Itay, ano po ang satuya dyan na preparasyones na tabi? Well, we have been always preparing para El Nino. Bako lang ang preparar mo pag El Nino, pag yao na. Dahil ka man pwedeng magpreparar sa El Nino, kung yao na ang El Nino. Ang preparasyon ka ng El Nino takes years and years. Because you have to anticipate na maabot yan because it's a phenomenon that occurs every now and then. Ako maniniil ninyo bago sa tuya, Pio. Kaya siguro nga nagangalas ako, pero baga nagugulat kita sa El Nino. Ipira ng El Nino kita. Palagi kitang may El Nino. That is already a regular happening hindi sa tuya.
every so many years, nagkakayo kay El Nino. So dapat preparado. Preparado na sa mga hakbang na kung mag-set din ng El Nino, we already have preparations kasi you cannot prepare for El Nino overnight. Kaya kami sa Ligaw, we have been preparing for this many years ago. We are always preparing our water resources, preserving them, ensuring that they are covered with sufficient watershed para mamantin naman the efficiency of the use of the water. Kasi kung minsan kasi ang tubig natin, pigo waste natin. We don't conserve kasi pag mauran, dakulo na tubig, sobra-sobra man ang tubig ta. Pero ang problema nga pag tag El Nino naman, limitado ang tubig natin. So kaipuan, ang system natin is always efficient. Just in preparation, bako lang sa El Nino, even the dry season digdi, baski bako nga ni El Nino digdi, nagkakaproblema sa tubig pag summertime. It's always been a problem. With El Nino, na ang situation na-aggravate, mas lalong makwan. Kasi ang El Nino, mahuruhalaba. Ang dry season kasi sa tuya, medyo bulan lang. Ang El Nino, pag puminasok yan, maaring bulan yan. Pareho nang predict mo yan kan, halimbawa, kaya niyong PBOX na kakang pag-asa na ang El Nino is going to last maybe up to December. So, yan ang medyo matindi na announcement na dapat talaga we have to preserve our water resources. Like for instance, sa irrigation, may efficient system ang irrigation. Tanganing ang tubig na diit man lang yan, kung gamitin mo sa maray na ma-efficient use mo water, makakaroos kita. So this is what is fun. But to say that we'll prepare for El Nino, you prepare for El Nino, not when El Nino is there na. You prepare it years before, all the time. Kailangan efficient, not only for El Nino, including dry weather conditions. Kung minsan, bako naman nga ni El Nino, so regular summer ta, na nagbababa man ang volume kan tubig. Lalong-lalo na sa irrigated rice fields. Katapos yung mga bubon natin, mga sources natin ng tubig sa deep well, sa water table, nagbababa. So, ang dakul na mga pump natin, na pikukuan tubig, nauubos ang tubig. So, siguro yun nga dapat. So, you have to go deeper. So, all of these things, dapat siguro, should be all set in place. Not set it in place, pagyaon ng El Nino. Kasi wala ka nang may mag-ibo dyan, Pio. There's very little you can do to address El Nino kung di ka nagpreparar. Yan, kasi addressing the El Nino problem takes a lot of efforts, a lot of interventions, a lot of decisions that you have to make. Kasi ang pinaka-importante digdi is the preservation of water, of whatever limited resources of water we're going to have, to be able to use it very efficiently. How do you use that? So yun nga nito, water conservation, some efficiency in our irrigation systems, in order na dahil kitang wastewater, na intirong tubig mapakinabangan, ang mga kanal nasa condition, dahil mga seepages, iyon ang sinasabi ko, Pio, yes, na sa El Nino. Now, insofar as yung mga sources dyan tabi Mayor Itay, I do firmly believe na dakul pa dyan and igwa pa talaga kita sa Ligaw, and this is well preserved under your watchful eye tabi Mayor Itay. Ano po? Yes, we've been working on this for many years. 20 years ago, we started working on our watersheds, on our sources of water. Kaya may forest cover, replanting, may pigihiro. Pero maski nga na siringkaan, Pio, nagbababa manggiraray ang volume kan tubig pag talagang nag-El Nino. So the idea here is to use water efficiently. Kasi if instead of, sa alimbawa, kung kaipuan mo 5 galon para mag-ibong man sa bagay, bako? Opo. Dapat, kung 3 galon lang, magibo ka sistema na sa 3 galon lang, magigibo mo manggirare. Itong pigigibo mo,
sa 5 galon. Yes. Oh. That is the way we can survive this El Nino by improving the efficiency, kasi we cannot anymore generate more water, Pio. Kasi you cannot, sabi nga ni Bagay, you cannot squeeze blood from a stone. Yes. So meaning we cannot anymore generate water during an El Nino. What we can only do here is ensure that the water we have available is used effectively and efficiently and with a priority system basis. Yun ang kami sa Ligaw, yun ang pigigibo mi. This is what we are working on. This is what we are have been working on for many years. Kasi ang responsibilidad mi dakulaon sa irrigation system. Ako man ang Ligaw lang ang pigtatawan mi, kundi we have been tasked to also provide water to OWAS sa OWAS farmlands. Dakulaon ang area sa OWAS ang pipoprovide ng limang kitubig. So we have to make sure that we have water not only for Ligaw or Ligaw rice fields, but also for those in OWAS. So yan ang responsibilidad na pigagampanan ni, to make sure that we have sufficient resources to share with everybody. Iyon. Dakula palan mananggad tabi mayor itay diyan sa mga kabaasan farmlands pati uwas igo ka mong kuan pigo-supplyan diyan Yes, supply kami yan buong bunguran na yan, yung buong San Vicente, buong Ibalino, hali sa muya yung tubig kasi yung mga dam yaw digdi sa Ligaw. Pareho man sa Bahamas, diyan sa Mapurong, diyan sa bandang Panambo, sa Balugo. May mga sources diyan na hali man digdi sa Ligaw, sa mga dam na muya. This is part of the irrigation systems, parte ito. Kaya kami, pigagampanan mi, ang obligasyon mi na dapat ang mga dam mi, sufisyente ang tubig, bako lang para sa Ligaw, kung hindi, para sa duman sa OWAS. Ayun, nako talaga Sige, now yung marine hatchery dyan tabi niya to sa Maunon, kumustaan ko niyan dyan? So assurance ka na supply man ng tubig tabi? Okay naman yan kasi di hatchery, although may konsumong tubig, bako man ako laonon, igwa kami ki mga source dyan, igwa kami ki mga hakbang na ginibong. Yung ito, like I said, preparasyon. So we have water there. We can maintain our hatchery in quite a time. Kasi may mga hakbang na ginibo naman sa mga management and hatchery na makakonserve kami kitubig. So it is not a very big concern our hatchery because meron kami mga remedyo na pwedeng mag-ibod sa tubig. Ang pinaka-atuman mingon yan, primeramente, ang water for human consumption. Yes. Potable water. Okay, itong mga water systems na nag-provide kitubig sa mga barangay, digdi sa poblasyon kan syudad, iyo ini ang critical sa muya. Iyo ini ang babantayan mi. Iyo ini ang pigibuming mga medyos na mapa gayon ang distribution. Ang pinaka-importante, ang source kasi kaini sa muya, puro ini mga spring, puro ini mga burabod dyan sa may Masaraga, halimbawa. Pati yung irrigation systems mi, puro halit yan sa Masaraga. Ngunyan, we have been working for many years to ensure that the forest cover sa Masaraga talagang preserve ang watershed dyan, preserve ang forest, preserve ang environmental protection. Otherwise, pag day na protection na yan, na ginibo pareho sa ibang lugar, na hinarali sa mga kahoy, then ang pinagalagahan, ang mga sources ng tubig na yan will disappear. So, this has to be long-term planning talaga. You cannot do this overnight. Ayusin na magtanong tayo kay kahoy para makakuan. It takes 20 years, 15 years, 20 years, 10 years to be able to grow a tree. So what happens in the meantime? So yan, Pio, ang dapat siguro na maintindihan tayong tiro na water resources management is a very serious thing that we have to consider talagang doing it and then talagang effectively at saka may disiplina. Dahil kita pumayag ng mga tao na pigdidestrosar ang satuyang environment like police cutting of trees or removing or mga obstruction, kung ano-ano dyan. Pareho rin sa irrigation system, dapat
may disiplina ang mga farmer sa paggamit ng tubig. Dahil mo pwedeng ang kung nag-agi na sa imo, okay ka na dahil may magamit man dyan sa baba. So all of these things is a system, Pio. It's a system that has been in place in order to be able to address all problems, including El Nino. Yes, oho. Okay, so at least well prepared dyan and yaon in place an sa indong struktura, sistema dyan. Maski anong oras iyan tabi man, ang durasyon medyo halay-halay, makakasustenir talaga an sa indong siyudad sa pangaipot tabi mayoritay. Basta dahil sa na maapektaran so tres colores tabi. Man siguro ito. Basta Pio, ang importante Pio, we have to use whatever resources are available now. Opo. Kasi sabihin ng baga, ang El Nino magpreparar kita. You don't prepare El Nino pagyaw na, Pio. You prepare for El Nino years and years before. Yes. In order for you to be able to attain the necessary protection you will require for an El Nino phenomenon. So now all the directives coming out to prepare this and do this, this is okay for now. But what we have to need is the directives to prepare for El Nino for 2027, 2028, 2029, 2030. Because one of those years, again, just like this year we are going to have it again. So this is the way for us to go on forward as far as El Nino is concerned. Roger. Sige tabi, Sir Mayor Itay Nando, salamat nin gulpe, salamat nin maray sa impormasyon. Mabuhay po ka mo. Sige po. Thank you very much, Pio. Opo. Okay, so yan tabi, Padin, mga tugang si Mayor Tainando Gonzales, kan Ligao City. Iminasalita di si GB News. Thank you so much, Chief GB. Kasabay si Mayor Itay Nando Gonzales. Tama ba ito It takes a lot of preparation. Dapat handa na kaitupang mga nakagi. Yun ang punto ni Mayor Itay Nando Gonzales. It's not the thing na mahanda kita ngunya na tayo na sa El Nino. No, sala na yan, late na yan. Ang paghanda dapat ginibo kaitupa ng mga panahon. Bago tatanems in, pading nulled out. Yan ang punto ni Mayor Itay. We should not prepare, we should not react kung yaon na sa El Nino. Dapat kaitupang mga panahon, hinanda na yan. DZGB. Sa ang occurrence kang El Nino, pabalik-balik man lang po yan. We are not, bago nakita bago sa araw kaining bagay. Yan ang punto po kan alkalde. Sarong report pa, pwede pakita sarong report. Ali dyan sa luwa, si Karen na ala. Karen, good morning, go ahead na Karen. Sandali. I-connectar ta si Karen Nicole ala. Karen? Hello? Go ahead. Naputol. Hello, sa Tiyo. Go ahead. Yes, thank you, Tabi San Tiyo. Pigsisikap na kan gobyerno provincial kan Albay na matagamahan nin pondo. May problema talagang network may para piano. May nagpa-piano permi yan. So mga nakakahurol taman nga bigla sila nagpa-piano kapi. Ay sige tabi Karen, naputol kaya yung linya mo so nag-request sa tuya ka na update sa Iran dahil pa man po tabi ng major breakthrough solamente bago baga pinag-extender ni Presidente Donald Trump sa ceasefire. Igwas yan yung pinaghagad na pabor sa Iran, tatanems. Taigwa na naman yung bibitayon sa Iran. Araw kang karinggisinda, bibitayon tatanems. 8 na mga kababaihan. Bibitayon kan Iran. Pambira lang ini magluwas tabi sa international news So Iran nga pinutol ang komunikasyon, ang nakagamit sa nakan internet duman, ang mga opisyal. So kaapil din ng mga opisyal tabi. Ngunyan, may pinakihuron si Presidente Donald Trump sa administrasyon man kang Iran. Tabi na day man nga nindo pag ikon nga nindo an ining so pagbitay kaan. Mga 5 ito o anom na kababaihan. Itong mga kababaihan na ito demonstradores.
So nagkukundinar baga kan sistema kan paggogobyerno kan Iran. Gusto na nilang salidahan ng gobyerno. Grabe naman talaga. Pigagardan ng mga tao, tios ang ekonomiya, gabos. May nangyari po duman sa kahagadan ni Presidente Donald Trump sa Iran. Basahon tadig di so pahayag ni Presidente Donald Trump, very good news. I have just been informed that the 8 women protesters who were going to be executed tonight in Iran will no longer be killed. 4 will be released immediately and 4 will be sentenced to 1 month in prison. Yun ang kwanduman sa Iran, tatanems. Di ilang ini nagbubuto sa mga news, pinutol nga ninda ang komunikasyon, nga ning day maaraman kang kinaaban, ang gibo-gibo ninda sa Iran. So gibo-gibo kan gobyerno kan sa mga tao ninda. So mga protestadores baga, 8 ining kababaihan, bibitayon ko ta na. O ngunyan, pinagpasibog ito kan Iran. Nagpasalamat si Presidente Donald Trump na nag-request siya, dahil man nga nido pagbitayon na munaan. So 4, librido. So 4 naman na natatada, sarong bulo na preso na sa naman. I very much appreciate that Iran and its leaders respected my request as President of the United States and terminated the planned execution. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Nagpasalamat man si Presidente Donald Trump. Yan po tabing very latest naman And so, ceasefire, may nakukuha kitang informasyon, biberifikaron ta pangani. Kumbaga, sagkod na sa naman gayon sa Sabado. So, extension niya baka ito, open-ended, pero may nagbubuto na parang 3 to 5 days na lang ito tabi sa Sabado gayon. Hilingon tayan tabi, abangan lang nindo. Biyernes pa masanangon yan, maaraman ta gayon, baka sa aga sa programa tang Tingog kan Banwaan, kung ano mga developments kaya. Salamat ka sa ito pagantabay. Masunod tulos si News Director Madela, siniba pa mga programa. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern